Hello. Oh, madam. Ngolo kunjani? Saphila. Bana umthani. Nami ndiphila madam. Awethu. Utata kaBoniswa. Akhona bekhe wayithetha kapho. Hayi sisinomvuyo. Ayikho into bekawayithetha. Okanye into obumhlabe bumile bunjani le? Nenjani? Kokwanto. Hayi akhona into enjani ngaba ndiyaxoka madam xa nothi khona into bikuyathetha. Hayi ke, ndiyavuya ke ndoda xa ngakuthethe into ne. Kulungile. Okay madam. Sure. Sisinomvuyo. Uxolo. Izolo manje ndiqaphele into engavamanga ukwenzeka. Uphume umaxa phethu manje. Yayi, yona into eqhelekileyo kwenzeka. Kuba xa unohambo lithathayo uye uze nalapha kum uzokungixelela. Ngaba bengekho nto imbi kodwa no. Cha mfana, akho kwanto imbi. Utheni unombuzo ngo? Ubizwa Ncinci ngathi ndiyazigqatsa madam kodwa ake ngiyithethe le. Kuthiwa ubonwe phaa ezindulwini unento ongathiwa ikhupha. Ndingathi ukutshukuthuku kube kuthiwa ngumntu. Hayi bo. Bathi babone mna? Bathi babone wena sisinomvuyo kodwa mna ndikholelwa loo nto tu kwaphela. Uyithatha kona la. Uyivephi? Ukhona laa mntana omncinanana phaa undwebileyo. Iye wayixelela utata uZona. Utata uZona yena ngulona ke behamba ipapasha kwezi ndawo ndinentselo loo nto. Mamela kamfana ba. Wakulinga uthi ivu le nto nakuba. Uvile ne? Ansoze. Mna ngizawudilishana naye la family kaZona. Sharp mfana ungasheka kusebenza. Okay madam. All right, bye bye. Hayi. Yenza isibhanqa sakho wena. Abantwana. Uwa maloni leqana nawe. Kutsenjani? Uthini ufuna ufela amanyaleni? Abakutheni? Ufuna ufela amanyaleni? Uthini ntoni ibona la? Kwakutheni ubupepereza uthetha into ezafuni wena elalini? Esinjani ntoni bhuti? Uyandibuza uba ezinjenga ntoni? Intoni oyivileyo? Banganto bhuti. Kwathini? Ndakutyisa izidadef. Uve ntoni? Banganto bhuti. Uvangani? Uyakoloza ngoku. Yalibona gadi. Khohla pha kuwebsite yef. Uba uzongixelela le nto ndifuna uyazi uve ntoni uba nentoni yintoni uhamba uthethe ekuhlaleni. Bhuti andazile bhuti. Yazi. Le nto uyibonileyo okanye ucinga ufanele uba uyivile. Sizilungisa phambili. Bathi ndandikupa ngawo masambi mani uthenge ekuhlanye. Khawungixelele ke ngoku into yokuba ngaba uzixelele ngento yokuba ngaba uzokuyikhanyela yonke le nto. Ndiyikhanyele. Sayikhanyele le nto? Undibonile nje nayo into ebendifuna uyenza and andoyiki loo nto. Mhlawumbi futhi ungafona namapolisa.
into endiyithandayo kukude le lidifi azafika dala amapolisa apho atshanjwe athathe 3 hours yonke ayafika ndiyigqibile yonke into endifuna uyenza kuwe something ke ngoku Okay. Ngoku ndiyayibona lento. Why ufuna ukuyichitha? Why you want to get rid of? It's because bona indlela endimthanda ngayo Nosi. Isn't it? whatever Yahlekisa. Yazingcolile wena. Ngcolile wena. Yangcola. Kumntana etoilet. Xelela abantu. Thetha nami oluthetha nabo. Ufuna befe. Yabona wena. Uliqhubushe lengcuka beyombe ufelele kushe kube iqhumudushe. It's like you're not a Christian. It's like you're not a Christian. Uyicawa kenze ngalendlela oyenza ngayo. Phaya ngaphandle ekuthini innocent, innocent. Uzenza ungcole ngcwele. But indlela obehave ngakhona phakathi endlini. It's like you're not a Christian. Every Sunday and Sunday. Uma kupulpete ecaweni ufuna isishumi. Ngezishumi. But uzosiphatha ngalendlela osiphatha ngayo baby. Ingaba bayayazi na into bangaba wena. Abantu becawa apha endlini into bangaba. Likhona ilungu lefamily ongalithandiyo wena. Kwezi organization manje usebenzisana nazo. Ingaba abantwana usebenza nabo manje badonatela nobadonatela. Bayayazi indlela ophatha ngayo linye ilungu lefamily kulawa kwabantwana siphila nabo apha endlini. Such a good actor. Yes, Lord. A good actor. A good character. Yo, anawo nomdla walethi. Ngathi awungomntu wecawa. It's like you're not a Christian. Thena uzazothusa. Yazi into nozo. Ufuna ndithethe into enye oko. Ndandithanda ufune apha. Oyena nto uhleleleyo apha mina ndiyazi. Hlela intoni apha nozo. Ndandithe hamba. Ntoni enzima uba ungaqoqoshi impahla zakho. Uhambe phume ngomnyango. Unokucinga fanele ndiyibone le mission ukuba ulele eqhingeni nozuko. And ndikuxelela alizupasa iqhinga lakho. Mama, andinacebo, andizange ngxaki. Ukubingu yangu tata kaBoniso ngekho lapha. Nguye wandicelayo ndize ndizosebenza ekhayeni, ndizoncedisa. Suthatha ububhanqa manje wena. Xokelana. Nozuka ndikufuni khona
Uphuma makho. Phendula. Uyazibona uba uphendula? Anditsho nempendulo uba uphuma makho. Ndikuxelele. Ndathi wena ulele eqingeni endalizulu. Thela ndingcole ngohlobo nozuko. Yes. Ngolile manje wena ma. Engane ndiva ndiyanibuza. Ngakona ukuthi intombana abazali bethu siphinde sibabona nathi siyabakhumbula. Suthi ibeke kanjalo kaloku sisi. Mama mina kuyandifuna oko bendihambe izolo. Nowami mama inobe uyandifuna khe ndilale endlini izolo. Inobe uyandikhangela. Wena ungowokugqibela ke wena uthetha. Xolo. Uyayazi loo nto ukuzamela uqhosha apha. Ngowokugqibela. Futhi mama beni bayayazi uba ni-safe ndiyavuka. Bayanikhumbula, niyabakhumbula, kodwa ni-safe kule ndawo ekuyo. Kukho iminyango apha. Kukho yonke into enidingayo, so sanukhathazeka nina. Sanukhathazeka. Yadika le nto niyenzayo ke ngoku. Yandidika le ngoma. Aniboni uba nibhizi? Cine kungcola ke ngoku. Mama mina uyandenzela yonke into endiyifuna uyandikhupha andiselwandle. Xa ndifuna ndiyotya mhlawumbi phaya mhlawumbi kwimall uyandikhupha ndiyotya phayana. Xa ndifuna ukwenza intloko uyandenzisa ama-grades mhlawumbi andithengele nehlambi eforce endithandayo. Umama wami wena wayendithanda ukundisa elwandle athi andithengele impahla endizifunayo andinike imali xa ndifuna. Wayethanda nokudikhwelisa imoto yakhe siyokubona umakhulu wam. Ndiyabona ne uba niyabakhumbula oomama benu. Nabo bayanikhumbula ne, kodwa andizukwazi unikhupha apha. Nam andenzi le nto yokuba ndithanda, kodwa ke nam ndiyenzisa ukuba nam ndifowunelwe. Kwathiwa mandiqokelele onke amantombazana kule lali. Ndiniqokelele nini mos amantombazana amancinci apha elalini. And noba ndinganikhupha mna, andimazi laa sisi uzondenza ntoni. Andiyazi into ezondenza yona laa sisi. Woyikwa ngumntu wonke apha elalini. Mna uba ndanikhupha andinazi noba nina nizothini ebazalini benu, uba nisuka phi. Nifake nam ebazalini benu. Cifa abazali benu bazothini. Andizunikhupha. Hayi. Senindifakele imimoya emdaka. Andithi ndinityisile izolo. Ndanihlambisa. Ndaninika amanzi osela. Ngoku niklini. Mna kha ndibeka lethuba yoba ndiyotshintsha. Nandibona uba ninjani ndisanxiba into zayizolo. Andithi into esizawuyenza ngoku nizobalisela nintsomi. Ubani ezobalisela omnye intsomi? Okay wena, balisa intsomi. Hlalihlangantsomi. Hayibo, yena nozuku ungandiwa intombi. Ndinkqonkqoza. Kwenzeka ntoni ngoku sisi? Hayibo, yintoni nozuku? Yintoni ngxaki? Yho, sisinosintu. Mama uNomvuyo akafuni nondibona apho ndinyathele khona. Noba ndingenza le ingxaki ndim. Ndikhumbula ndisindise utata kaBoniswa. Undinxelise angathi nditshise indlu. Andikwazi ukuhlala le impilo, ndicinga nohamba. Hayi, noko uyakabadela nozuku. Kaloku sekukudala noko ixesha unyamezele kule mpatho yale ndlu. Unyamezela sesibubomi obu. Sisinosintu uyabona uba ndihleli endaweni enye. Andiyindawo ndimile, akho kwandihambela phambili. Ndihlalele intoni? Jonga ke, kuyinto uyithethayo bendicela nokucela uba siye enkonzweni. Uyava umthwalo uhlile emagxeni, intliziyo nomoya omhle. Njengosisi Hayi. Yintoni na nkosikazi? Into namakasikho na ube unyanisele umntana yingi cawe. Uphinde ube umfanisa nonosizitha baxakene nemizi yabo. Hayi, khawuyeka umntana ma.
Kodwa nje nawe Takasikho uncedakale kula nkonzo nebhari. Hayi nkosikazi, sibuthethe zona phambi komntana manje. Tyini? Kodwa ke bese into besizele apha noZungu ukuba sihambe siyophola endulini. Sibethwe ngumoya sincokole. Andinangxaki. Hlelo omninzi nomsebenzi ofuneka endiwenze lapha ekhayeni. Hayi ke. Yamva komntana. Kulungile ke ntombi. Nkosikazi. Asibethise nje umntana lo ngomoya. Konke nokonke kuzawulunga kumnyoni. Masambe nkosikazi. Yeah. Kulungile ntombam ne. Okay ke. Kulungile noZungu. Sas. Hey, wenza kanjani bhuti khona ingxaki? Hawu man kukho into engahambi kahle phaa kusisinomvuyo. Hey, endikhona nyani ngibihle lapha nabantwana. Nganiphe nje manje umzuzwanyana nje ndifuna nje ulungisa nje into encinci phaa kuyi. Hey, khawukhawuleze ngoba hey abantwana hey ngihlala kwapha isisalela manje. Nina senikhe nje niphazamise nongonyama wawunirharhamela ubaqwenge ubaqwenge. Nina neke nje wawunirharhamela ubaqwenge ngonyama. Ntoni? Wazi ngathi nenkane. Akho ngakho kodwa ngibajongile. Ayeke. Into nina nathetha ngamehlo. Nitsho into endlule. Gonyama man. Gonyama. Yawena yayi. Yayi. Kuqulwa bonopatazana. Yini? Bengicela ndakulinda. Ude kube ngoba. Ngiva manina mani. Khule wena nda. Mani kodwa singixolisa kangaka ngathi ngumntana wakho intoni ngo Ngakhamelana. Hey, ngisengunye ngikhamelana. Jonga. Ufuna ndikhamele phambi kwabantwana. Asingaqhilani. kodwa amandla mani. Ukhula amandla. Phansi ngonyama. Phansi ngonyama yehla. Kodwa mana isizo kodwa yenza ngibukele lana bese. Yena ngoba Ngenene. Yabona ngathi ngiyaqhela. Ngicela la uhamba womso. Womso. Kodwa wena ta isizo hayibo uthi mhlathe phambi kwabantwana. Hayi intoni tsafana unqanqanqa kule game. Hayi jonga nami akwazi usiphatha. Hayi suka noma ungathetha naye noma ungabalekisa. Ngithethula manje wena. Ngithethula manje. Intoni hayi mani wena ungatha. Enhle. Asithulisa wena intoni? Sebekhula impiko bona. Ya suka. No bayaphaphasa ndibashini isibhanqa Sisibhanqa. Ansisi isibhanqa. ambetha phikisana nami ngubambetha bamkhaba bomvalele ekoneni esibhanqa lesi. Ngiyabona. Hayi wena. Bekhula impiko nina. Niyapapa. Zaman wena ipathini yisamana yela hey jonga simkhalo bobhanqe melapha ubabhanqa bekhona izapha kwethini melapha kwethini utsima kusemachibini apha la jibanisa lempama wena izoma ngapha yakoloza futhi Nifika early futhi. Ngisokolisa sibhanqa setwana yasemachibini. Hayi ngithi bani zofika early. Noma lusuku lwesithathu olusinyuka sisehla nabantwana. Kanye into kaNomvuyo. Nomvuyo unifonele yabo. Wangixelela uba uzozobathatha abantwana. Nini? Andiyazi kaloku nami banini, khanga ngixelela uba nini. Kwasena nini belapha, kuyacaca uba ikhona into ezosukuma. No, funa imali mina ngoku. Hayi wena. Yintoni uthetha imali phambi kwabantwana? Hey, sisemsebenzini apha.
akho mali ezophuma apho usebenzi ungekaqheki utheni Yabo kunini ngoku ngitshani lo msebenzi kanti hayi anizukwenza izinto hayibo hayi umsebenzi othena lo ngaziphela hayi hayibo hayi thini masihambeni sekwenini igumbi ndiyanibona ingathi nifuna ukubambabambana phambi kwabantwana Ngiwe le umxelele ningamuvi nina siyabuya sano Nozi. Ndifuna ukwenza umbulela kwesisi ma. Ngento ondenzele yona. Enyanisweni andifuna uxoka into kuba ngaba ubungakhange unyathela kulaa ndawo ufike. Ngekuthethwe enye into ngam. Ngento ingekho kule ndawo endikuyo namhlanje. Ngento ingekho nyana ndifuna uxoka. Ngoko ngawe ndibulela senyangweni. Ndiyambulela kakhulu senyangweni ngawo. Ngobukho bakho ebomini bam. Andifuna ukandibulela kakhulu. Uyazi ngoku bendiphantsi komhlaba. Andifuna uxoka bendiwuve into yokuba ngabe uyandinzimela nyani. Bendiphefumla nzima. Ndizibuza imibuzo. Into yokuba ngaba uqhubeka ntoni. But ke ngoku Nozi umbuzo wami uyi-1 endifuna ubuza kuwe. Wena wazi njani ngalaa ndawo? Ufike njani? Like uyokuthini pha? From Lady Fair to Katyana, like how? Wazi njani into yokuba bantu kulaa ndawo? Kugatyane tata indawo yam yothandaza. Ndikhwele ikumbi. Ndithe ndisathandaza njalo. Izinyanya zandixelela ukuba andilandele lo mkhondo. Eningazazi nam uba ndiyaphi. Kodwa kuxelwa ngabadala ndihambile ndafumana umhlaba ndarhola. I think ungaqhubeka ngomsebenzi.